La ratita blanca y el ratoncito gris. Había una vez una ratita blanca de suave pelaje y ojos como dos pepitas de chocolate. Vivía en un pequeño agujero bajo las raíces de un viejo roble, en un bosque donde los árboles susurraban secretos al viento. A su lado siempre estaba su amigo, un ratoncito gris de orejas grandes y cola larga, que la hacía reír con sus ocurrencias. Una mañana, la ratita despertó y descubrió que algo extraño había pasado. El bosque estaba demasiado silencioso. Los pájaros no cantaban, las hojas no crujían, y su amigo el ratoncito gris no estaba. Solo encontró una hoja seca con marcas de dientes diminutos, como si alguien hubiera querido dejar un mensaje. ¿Dónde estará?, preguntó la ratita, sintiendo un nudo en el estómago. De pronto, escuchó un susurro entre los arbustos. Era la liebre de la colina, que corrió hacia ella con las orejas temblorosas. Cuidado. Alguien se llevó las luciérnagas del bosque y ahora todo está oscuro, dijo la liebre. La ratita blanca miró hacia el cielo. Era verdad, las estrellas parpadeaban menos que antes, como si algo las estuviera apagando. Tenemos que encontrar al ratoncito gris y salvar a las luciérnagas, dijo, decidida. Con valentía, la ratita siguió las marcas en las hojas hasta llegar a un arroyo cristalino. Allí, una tortuga sabia le contó que había visto al ratoncito gris caminar hacia la cueva de los murmullos, un lugar del que nadie salía igual. Dicen que allí vive el búho de las sombras. Se alimenta de la luz de las luciérnagas y de la alegría de los demás, susurró la tortuga. La ratita blanca sintió miedo, pero recordó las risas de su amigo y siguió adelante. Al llegar a la cueva, vio telarañas brillantes que colgaban como cortinas. En el centro, el ratoncito gris estaba atrapado en una red pegajosa, junto a las luciérnagas, que ya casi no brillaban. No te preocupes, amigo, gritó la ratita. El búho de las sombras, enorme y de ojos amarillos, se rió. Nadie puede vencer la oscuridad. Pero la ratita no se rindió. Con astucia, mordisqueó las telarañas hasta romperlas. Las luciérnagas, al sentirse libres, volvieron a brillar. La luz era tan fuerte que el búho huyó, cegado por su propio miedo. Cuando todo terminó, el ratoncito gris abrazó a su amiga. Creí que no vendrías, dijo, con lágrimas en los ojos. Nunca te dejaría solo, respondió la ratita blanca. Y así aprendieron que el amor y la amistad son más fuertes que el miedo. Aunque a veces las cosas se vean oscuras, siempre hay una luz si se busca con el corazón. El bosque volvió a brillar, y esa noche, las luciérnagas bailaron formando una gran estrella en el cielo, recordándoles que nunca hay que dejar de cuidar a quienes amamos. Aunque a veces tengas miedo, la valentía no consiste en no sentir temor, sino en seguir adelante por quienes amas. Y recuerda, nunca dejes que nadie apague tu luz. Hasta la próxima aventura.